Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Jamile, Jamile. Assalamualaikum Jamile. Ini ada paket. Buat Jamile. Bang Baron ye. Bang Baron. Bang Kalip ye. Ade apa bang? Ini paket. Oh paket, paket apa nih bang? Ini lihat ada YouTube-nya. Ada YouTube-nya. Wah, Hadiah ini. Hadiah dari YouTube ye. Wah, silver play button ini mah punya Jamile. Iya, Jamile pan tenar ini di YouTube. Wah, keren banget. Ini mah punya Jamile ini. Jamile kan banyak fansnya. Iya, pan. Sombong amat. Ya udah kalian main dulu ya. Ayo dah. Iya. Makasih Bang Kalip. Ya. Jamile sombong bener. Itu kan nggak ada isinya. Kalau kerjain. Emang enak. Kalian pergi ah. Ini nih teman-teman. Waduh, silver play button. Nah, ini semua berkat Jamile nih teman-teman. Bang Baron sama Bang Kalip mah kagak ada apa-apanya. Langsung aja nyok. Ah, kita buka nih. Aduh, kagak sabar bener. Ah, lah, apaan nih teman-teman? Zong, maaf belum beruntung. Lah, bagaimana sih? Ah, kagak ada isinya. Mana? Ah, ayo kudu kejar Bang Kalip nih. Jangan-jangan dikerjain lagi nih. Nah, ayo dah teman-teman, kita cari nih Bang Kalip nih, kudu ketemu nih teman-teman nih. Aduh, pada kemana sih? Pada kemana sih Bang Kalip? Aduh, kudu cepet-cepet cari nih. Nah, no ada ondel-ondel no. Ayo pengen tanyain ah. Ah, Pak, Pak. Aduh, si Pak. Pak. Dah, udah kenceng gini. Pak. Apa, Pak? Papa lihat Bang Kalip kagak? Lah kagak, Pak. Emang kemanain tuh bocah? Aduh, kagak tahu nih ngerjain aja lagi dikerjain. Nah, Mbak suruh jagain bagaimana urusannya sih, Pak? Aduh, kagak tahu dah. Ya udah dah. Yaudah iya, Iya, makasih. Ah, aduh, kagak tahu lagi. No di depan lagi no. Ada Bang Sape no ya. Ah, tanyain dulu dah. Bang, Bang. Aduh. Bang, tolongin dong. Lihat Bang Ngapain? Kalip lewat mari kagak? Lah anuan tadi kayaknya ayah ngeliat tuh di tukang Naik sepeda, keong. naik sepeda. Kagak. Di tukang keong Kalip bukan ya? Lah kagak tahu, ayah kan Iya. nanya. Ada di tukang keong tadi, tapi mirip doang kayaknya. Bagaimana sih Bang? Aduh, kagak jelas. Buru-buru deh Bang. Yaudah, Yaudah, kagak yaudah. tahu. Aduh, mana nih? Aduh, udah capek banget jauh-jauh nyari kagak ada lagi Bang Kalipnya. Aduh, sedih bener sih nasib ayah. Lagian ini kan punya Kalif. Tuh, lihat namanya Kalif. Kalau kerjain. Tapi kasihan juga ya Jamile. Ya udah deh, kasihin aja. Aduh, ayah kagak jadi dapat silver play buttonnya. Bang Kalipnya kagak ada, udah pergi. Aduh, maaf ya. Iya deh, ayah salah nih. Ayah udah sombong. Semua ini kan juga berkat Bang Baron sama Bang Kalip ya. Sama semua penonton setia Kalip di Explorer. Maaf ya semuanya. Jamile. Kenapa lagi sih Bang Kalip? Tuh kan Bang Kalip ngerjainnya. Hah? Ini dia. Iya. Silver play buttonnya. Iya. Oh, Bang Kalip ngerjain ya. Ah, Bang Kalip ngeprank nih. Iya, lagian Jamile sombong. Ah, iya deh, ayah kagak sombong lagi. Makasih banyak ya Bang Kalip. Iya. Ini punya kita same-same deh ye. Iya. Tuh, Kalif di Explorer. Hore! Makasih dulu yuk.